Wilson, fyny nôl i Cones. Bas i mewn i Ben Wilson, groesio tuag at Ryan Brobl. A chydig dros funud o'r gêm wedi chwarae. Groesio dod idog i'r postyn pella. A Ryan Brobl yn rhywyd ei drydydd gol o'r tymor. Y dechreuad gweitha posib i dîm Steve Fisher. Will Bell. Chwilio am rediad. Ibrahim. Bodnam. McGiven. Mewn i Mesaib sy'n troi'n wych. Y cael Mesaib a mae ar dan. O flaen gol, ond nid y tro na. Arbediad dda iawn gan Nathan Shepherd. Dylia y bala fod yn gyfartal. Bodnam. Shepherd. Yn gleiriad ora. Nathan Burke. Bas da allan i Lozana Mendes. Mendes groesiad dim tuag at y postyn pella Higgins. Yn dod i mewn o'r gefn Danny Williams. Y cyfle arall i'r bala ddod yn gyfartal. Ffriad da gan Dan Redmond efo oibio i McGiven. Cyfle ar gydio. Bastach, Wilson, dy ddim yn cam sefyll. Y dylia fo i dyblu mantais y seintiau newydd. Oedd o'n ffodus fod ergyd Redmond yn un wael i frasgan Ben Wilson yr athi. Mi gododd o'r bêl dros y golwr. Oedd o'n ffodus iddo fo. Oedd hi dros y traws hefyd. Bodnam. Bas da i mewn i Ben Wilson yn troi. Ergyd dros Ben y golwr. Oedd y bas yn wych i mewn iddo. Gyffyrddiad cynta Ben Wilson. Yn rhaid y cyflan iddo. Geisio godi'r bêl dros Ben Torrens. Cones. Sotled bach i Brobl. Chwipio mewn. Tuag at y cwrt chwech. Mae'n cael ei chlirio. Mae'n disgyn y rhydd. Mae'n nghefn y rwyd. Jack Bodnam sy'n ei hawlio hi. Smonach llwyr yn amddiffyn y bala. A fel yn yr arfer cyntaf, mae'r seintiau newydd yn sgorio yn gynnar iawn. Mygau. Mae'n bas da am rhyddhau Adam Wilson tu cefn i'r amddiffyn. Wilson cyfle i sgorio'r drydedd. Mae'n gwybod hwnna wiriad ar Nelson Digbu. Dros y traws yr athi. Cyfle gwych i Wilson. Da gan Ibrahim. A Dennis Llemeddiant yn gybrasgamu tuag at y cwrt Cosby. Heibio Dan Davies. O, gael ei faglu fan at y Cors Motin. Dim meddai'r dyfarnwr Aaron Wyn Jones. Mi hwnna yn y ddadleuol. Wilson. Cysio ymdeibio i Louis Hall. Yr ergyd ar draws y. Wyneb y gol ar gol yr agor y deli efo hwnna. Ergyd ar yw hanner croesiad oddi gan Adam Wilson. Tarasenko'n troi ddar ymwneud y cwrt Cosby. Cyfle ar gydio. Mae'n crymanu'r bêl i byr postyn pella. O Shepherd yn poeni. Gwaith da gan Jacob Tarasenko'r eilydd. Yn mod feddi. Oedd o gyda'r bala nôl i mewn i'r gêm. Ken Charles gyffyrddiau cyntaf da yn yr eilydd. Ergyd cael ei tharo lawr gan Lozana Mendes. Mae'r bêl dal yn rhydd yn y cwrt Cosby. Jordan Williams. O, dyle fod ei rhwydo'r drydedd. Ei nawfed o'r tymor yn y fan yna. Clark. Brysgamu ar ymwyl y cwrt Cosby. Ergyd. Torrens ar arbediad yn isel i'w chwith. Ken Charles ar ei sotla braidd yn fanna. Falle sa fod i gallu rhoi brwsio yn angefn y rwyd, ond Ben Clark a gorfod amser i anelu at y gol o 20 llath.